yausanggi nongoi asangba free khongau lebiyo migidi loi chanagre ichagisu imana nongoi asangba firon phajaba lebidoini soso natang sanajaruro ima sengmam ta loisinkhige ima singchingbu salojino bazar chalase hoine ima loji salu yausang kumaina lapasida nga khunba alaiba makhoigina momon noktuna macha masu singgidamakta mafibaron thonduna momon nokpa leitaba lairaba aikhoigina miludagi pira sinthaba nattana karisu leite lairaba aikhoigidi Nawa, nang yausang ipyo loidana hokpa kaidaw leino. Akhoi yausang ipyo nga leirene. Nakpa leida kaidaw leino. Muda, asidai pina tabiru isai ki dance tongna myam nga leure ni jiwa nang ngai lo so. Eh, nawa nang siyaw laudana. Happy Yausang! Yausang yaudun lagu ni, I like pagadam ni. Ayan nagtiyot tanaw ni. Yausang yaudun lagu ni biyadi, I like pagadam ni.